mépris. Pauvre homme, c'est du fiel qui pave ta prison, car de partout l'angoisse originelle en suinte. Hélas, jusqu'à la mort, cet autre labyrinthe, tu ne passeras pas par-dessus ton poison. Entasse tes efforts, moellon d'expérience, madrier de raison et bloc de volonté. Tout cela joint, fondu, compact et cimenté, avec ce rare enduit qu'on nomme patience. Ton résultat est nul encore, même à ce prix. Après avoir dressé ton labeur solitaire, assis au porte-croire enfin mort à la terre, tu n'as échafaudé que le pont du mépris. Voici qu'un vieux restant de rancune l'entame, et qu'un regard d'orgueil pose dans son crépi. À peine y penses-tu qu'il a déjà subi l'ascension du fiel qui regrimpe à ton âme. Reconstruit, le pont croule, et toujours de nouveau, ton boiteux infini que l'énigme en ténèbres recommence à tâtons ton traînement funèbre dans le dépit qui fait le fond de son caveau. La vie installe en nous, de par la destinée, tout le mauvais limon qui naît sur son chemin, et la seule amertume au fond de l'être humain, par son corps fugitif est emmagasiné. Ce cloaque interne, obscur et croupissant, où notre inquiétude agit comme une pompe, monte un venin cafard dont la douceur nous trompe, selon qu'il va, qu'il vient, remonte ou redescend. Il parcourt nos pensées, nos projets et nos actes, et sa contagion les gâtant sans répit, il rapporte à toute heure au marais du dépit un nouvel aliment de bile plus compact. L'égoïsme orageux nous conseille et nous tient. L'humilité n'a pas de ruse qui l'évince. À travers nos pardons, c'est la bête qui grince, et chez nos dévouements le spectre qui revient. Ce généreux natif avait l'argent crédule. Aujourd'hui le soupçon citronne sa bonté. Il mâche en grimaçant sa vieille charité, que, par filet sournois, la prudence acidule. À force de vieillir, est-ce que l'amitié n'est pas un vin qui boute et qui tourne au vinaigre? L'amour sans appétit traînant son ombre maigre, languit dans la contrainte et meurt dans la pitié. L'art, obstiné forçat de ses essors qui rampent, fermente en son horreur comme un mort dans son drap, et toujours plus épais, plus visqueux s'étendra l'abîme de tristesse où ses deux ailes trempent. Toute paix porte en elle un cauchemar latent. L'innocence a des pleurs souffert goutte par goutte, et derrière l'effroi, s'étonnant aux écoutes, l'espoir gâteau le pas du trouble qui l'attend. Le malade se hait, le sceptique se ronge, l'enthousiaste sait qu'il chauffe des glaçons, et le luxurieux, malgré tous ses frissons, ourdit la volupté comme on trame un mensonge. Tous les flots de l'épreuve en vain nous ont battus. Nous demeurons encore des anxieux novices, et fraternellement les triomphes des vices ressemblent par la crainte aux gloires des vertus. Le doute se prodigue et la foi se ménage, et bientôt, sous la lente intoxication, la conscience boude à sa contrition, jusqu'à se défier de son propre espionnage. Le chagrin nous gouverne, il nous fait ses sujets, jusque dans la campagne où chanta notre enfance. Blessés par le prochain, nous ressentons l'offense qui sort de l'animal et même des objets. Nous ne serons jamais calmes qu'en apparence, car notre humanité nous relance partout pour confronter l'enfer vécu de son dégoût avec l'illusion de notre indifférence. La masse en cesse accrue des sentiments aigris, à l'émanation plus âpre nous poursuivre. Il faut que le cœur d'or devenu cœur de cuivre se sente peu à peu mangé de verre de gris. Il faut qu'absolument l'homme souffre et ressouffre, du bien comme du mal,
des autres et de lui. Travaillé par le doute et poussé par l'ennui, il retombe toujours dans le fiel de son gouffre.